Aji ami khan VBS, ami khan la church second day. Aji ami khan shuru kuri ase. Aro ami khan la praise and worship team khan ahi kena pongchise. Aro bacha khan bi joldi ahishe. Bishi etu excited hoi kena ase. Ami khan eki logo sabo. Praise the Lord. Etia ami khan la praise and worship team, etu mohan la brother Wikito ase, tai bassman, bass ase, aro brother Achong, tai lead ase, aro brother Raj, tai rhythm chula ase, aro Miss Wukotale, tai teacher ase, tai bi praise and worship lead kuri ase. Etia bacha khan tu bishi ahi kena ase, aro bishi excited hoi kena ase. Sob manu bi VBS second day shuru hobole sob manu bishi excited hoi kena rukhi ase. Aro mohan la praise team khan uthi loise, tahan ready kuri ase. Etu gate mari thakia tu hoile brother Raj ase, aro etu tu hoile brother Achong, aro ami khan la drummer tu hoile sister Atokale. Etia tahan drill kuri ase. Etia drummer tu hoile ami khan la sister Atokali. Mohan la drummer sister Atokali. Tai bi theological student ase. Tai M.Div khatam hoise etu saal te. Bacha khan bishi joldi ahi kena ekdam excited mood te thaki ase. Number 13, verse 6. Psalms number 13, verse 6. I will sing to the Lord because he is good to me. Mohan start nakura agete mohan tinbar praise Lord kurina moi khata ekta pray kuribo de. So manu tinbar praise Lord kuribo. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Heavenly Lord, Father, I want to thank you for this beautiful day that you have blessed upon us. We thank you for bringing each and every one of us in this manner. For we are grateful to be gathered here to worship your holy name. As we are about to start, we offer our worship and adoration to you, for you are worthy to be praised. For we commit each and every one of our life and this time into your mighty care, in Jesus' most precious name we pray. Amen. Apuni ke bishi dhanyabad di ase. Ebar etu dunia andhara thaki jai ase. Etu andhara hata dibo karne apuni la lora Jisu Krista morom thaka etu pathai kene etu sansar te Jisu. Apuni ahi kene moikhan ke aro pohor dise. Jiban dise, anando dise. Apuni ke bishi dhanyabad di ase de. Moi aji bi love of God, Prabhu Jehovah, apuni naam loi kene moikhan yate jama kuri kene apuni ke prasansa, apuni ke mehima kuri di ase de. Kali para loi kene aji tok apuni teachers khan loi kene, bacha khan loi kene, aro yate volunteers loi kene, aro yate church khan loi kene, ekilog etu VBS cholai kene aha karne apuni ke bishi dhanyabad ase. Aji laga activities khan bi yate para hi aro rakhi di kene, moikhan yate bi aha laga din etu khan karne aro bhabna kuri kene plan kuri ase de. Apuni etu khan sob ke aro modot kuribi, sohai kuribi. Aji bi kiman manu ahise, Prabhu apuni sob manu ke modot kuribi de. Moikhan aji apuna blessing etu loi kene ulabole ase. Ja ama sob ke protect kuribi, sohai kuribi. Baba ama sob ke bi aro ashirwad dibi. Aro enika la humai log napa tok tu Jisu sob manu logot thaki jabi de. Jisu naam te hi prarthana kurise. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Sob manu bye bye. Khatam hoise. Sorry. Etia ami khan VBS second day khatam hoi kena chuti hoi ase de.